Ni ukuvuga ngo abantu iyo mugeze muri Bloom bukeye, hari igihe usanga nyine ugeze ku munsi wa kangahe, ushobora kuba ugeze ku munsi wa kabiri, wa gatatu bitewe, ugahita usanga bimeze gutya, ukibaza ngo ese ndabigenza nte ko mbona bimeze uko? Ni ukuvuga ngo ikintu uhita ukora rero, uhita uza hano hantu handitse continue, ubundi noneho ukahakanda nyine, ubwo ni ugukandaho ugakomeza kugira ngo ukomeze kubikurikira, uhita usanga bimeze gutya rero. So urabona nk'ubu nkanjye hano hantu bampaye ngo bampaye drop game 8, uri kuzibona drop game, ubu ni udukino ndi bukine bakampa coin. Hano naho hari claim, ngiye guclaiminga zino Bloom 57, ubwo ndabanza nkande kuri claim zino 57 nziclaiminge kugira ngo zize, ndakanda muri iri bara nyine rya apple risa nka pome, ubundi mbanze claiminge. Sorry ndabona hari ukuntu biri gusa nk'ibigama, ariko ngiye gukora troubleshoot ndebe ko bikunda, murihangana, hari habayeho akabazo ka tekinike, ubwo ndasubira inyuma nongere nse nk'ukomeza, nongere nkomeze bifunguka. Ubanza ari ikibazo cya network, murihangana ariko biragenda neza. Ubwo nk'uko nabivugaga ndakanda hano muri claim, urabona ko nkanze claim, izo nari mfite ziragiye, noneho n'ubundi ndongera nkande muri iri jambo ryanditseho ngo start farming kugira ngo nongere ntangire, amasaha atangire yibare, nongera ndikandemo kugira ngo, urabibona ko noneho ndongeye ndatangiye. Ubu urebye hano hari amasaha 7:59, ubwo ni amasaha 8. Nyuma y'amasaha 8 biri buhagarare nze kongera ngaruke nkore claim. Ibi ntibihagije rero, ni ukuvuga ngo urabona ko na hano nyine nk'uko nabibabwiraga dufiteho zino drop game, izi kandi dore ni 8, ngizi dore ni 8. Ubwo ni ukuvuga ngo utu ni utugemu ngiye gukina natwo, nkajya ntukina bakampa coin. Ntukina gute rero? Nkanda hano handitse play, ubwo nkakanda ka mbere, noneho tuno tubabi turi kumanuka ngerageza kudukoraho twose, nagera kwa aka kantu k'ubururu mpita ngakoraho kakampagarikira speed yabyo, ariko kamara amasegonda make, nagera kwa aka k'ubururu nkagakora nkahita nkahagarika, ni ukuvuga nkakora k'utu tubabi. Utu tubabi tuba turi kumanuka twose ngerageza kugenda nukoraho nubwo biba bitoroshye, haza kano kantu k'ubururu wakabonye ngahita ngakoraho niko kampagarikira, ariko nimba uri kureba hari akantu kari kumanuka kariho umuriro, kariya nirinda kugakoraho kuko ngakozeho izo nari mfite zose mba nzitwitse. Uragakweba. Ni uku nguku, ubwo nyine ndacyakina umukino wa mbere, amasegonda hari hasigaye 2 aba yibara, urabona nk'ubu mbonye 99. Izi ni coin 99 mbonye mu mukino wa mbere, ubwo zo zamaze kuza, ndahita nongera nkande kuri play hano hasi. Ubwo ngiye ku mukino wa 7, ni countdown tuva ku 8 mpaka ngeze ku mukino wa mbere. Ubwo za zindi 99 zamaze kuza, ziriya ni coin. Ubwo na hano natangiye, ugenda ukora k'utu tubabi wihuta nyine, wagera kwa aka k'ubururu ugahita ugahagarika, karaguhagarikira, ukirinda gukora ku kantu kamanuka kaka umuriro. Iyo ukoze ku kamanuka kaka umuriro utwika izo wari umaze kubona zose, uhita uzitwika. Wirinda kugakoraho, urabona ntibyoroshye nyine. Ubwo hano ku inshuro mbonye 57, reka nkina kandi kamwe. Ni uku dukina mpaka twose dushizemo gutya, uba uri kugenda ukorera za Bloom coins, uba uri kuzifata. Rero izi ni bonus baba baguhaye, ntizikagucike buri munsi. Wirinde gukora ku kaka umuriro, kuko nugakoraho ushobora guhita utwika ibyo wagezeho byose. Ubwo rero wirinda kugakoraho, ugakora kuri utu tubabi udutapinga vuba vuba, wagera kwa aka k'ubururu uragakoraho karakorohereza, bihita bihagarara. Nk'ubu urabona ni gutya, mbonye 80. So ni nka gutya rero bikorwa. Ubu nakomeza nkakina, ubu ngereka nyine na level ya 5, ubundi
izindi ndakomeza nzikine nakuyeho video. Uku niko bamayininga Bloom, mbibutse ko Bloom bavuga ko izajya ku isoko ihenze. So ubwo rero buri muntu wese yajya agerageza akabigenza gutya, utazajya ubona bino bikagucanga ngo ese ibi ni ibiki. Aha niho uboneye opportunity yo kubona coin nyinshi. Ukirinda gukora ku kantu kaka umuriro, kuko ugakozeho uhita utwika izo wari umaze kubona ugasanga uri gukorera mu bihombo. Akantu ukoraho ni tuno tubabi na kariya kamanuka gasa ubururu. Kariya gasa ubururu kaba ari sawa cyane kuko ni nka feri. Ni nka feri. So ni gutya bigenda bikorwa, ubundi ukagenda ubona za Bloom.